вай. Уггар хьалха гур ду Ясин, тулгӀеш етташ бердах яй. Цу хиста бӀаьлла юьйлуш, нохчийн шира ярташ ю, мескита ю еха Ӏуьллуш, гӀезлан эвла замо ю. КхидӀа балхахь гур ду вайна, йогӀуш яьнна чӀогӀа къумс, арен нежах тӀаьхьа тайна, охьа догӀуш можа гумс. Цу хил тӀехьа сехьа шуьйра Гуьмсе гӀала яьржина, ара дуьйлуш гӀали чуьра некъаш ана хьаьлхина. ДӀо ведана цхьаьннашкара, охьа догӀу цӀена кхулло, шайн ца таӀа ярташкара, адам цунна йистехь гулло. Хьуьллу хӀуллан шина агӀо ца яхна юрт эптара, водиканах дина рагӀош, цӀенош даккхий корашца. Охьа догӀуш хӀумма хица, кхочу дишни ведана, цигахь аьхка бераш луьйчу, хи да оьгӀу ведашца, аьрцнаш дитина, аре шера, йолчу агӀор некъ вай бахь, шина декъе юьхкъуш шела, охьа догӀуш гур ду бас, кхидӀа балхахь, малх бузехьа, шен хих Ӏабош экъа, халкъ догӀа дагӀахь, дести дехьаш хьаьдда догӀу гомхажа. Делла ша ло долчу терхехь. Вай мотт бац, аша вовшийн язъеш йолу СМС-аш оьрсийн мотт язйо, аша вовшашна къаьстина лахера гӀаларчара вовшашна деш долу къамел гӀазкхийн маттахь ду. Хьалхиттина йолу и цӀераш, кафе елахь, я базар елахь, дукхахъерш я оьрсийн маттахь, я английский маттахь, я итальянский маттахь, нохчийн мотт бохург массо а. И хӀуманаш вай ойла йича хӀокхунна. ХӀун хила гӀерта дезаш вай ойла йича. ХӀун хӀокху лаьттахь даха лаьа нохчий хила я ца лаьа аьлла ойла йича, цул хаттар ду тхуна, нохчий хила кхидӀа а даха лаьа аьлча вай лардан дезаш ву. Ца лардой, хӀара нохчийн мотт ца хаар сискал яккха. ХӀунда аьлча оьрсийн мотт хилчарна балха а дӀалоцу хьо. Франци дӀабахна болу нохчий болчохь хилла со шозза цигахь сан книжка а арадаьлла, цхьа спектакль а хӀоттийна сан пьеса. Цига дӀабахна болу нохчий, наггахь стагне вацара, нохчийн маттаций, гӀиллакхций бала, и шайна хьаелла пособие, и дӀа а юуш. Парах а белла Ӏаш бу уьш. Хьалхарчу хенахь берийн французский мотт хаьа. Царех французаш хир бу. Мотт ца буьйцуш хир бу, и нохчи ву бахарх шен схьавалар нохчи ца ву. Нохчийн мотт язъеш верг нохчийн яздархо а вац. ХӀунда аьлча оьрсийн маттахь язйина волу Пушкин ца хилла шен схьавалар цӀена оьрсийн. Африканец. ХӀетте иза великий русский поэт. Пастернак жуьгти ву, хӀетте иза великий русский поэт. Оцу матте хьаьжжина хуьлуш ву стаг. Хьан мотт нохчи буй, хьан гӀиллакхаш нохчи дуй, хьо нохчи ву. Цундела аша иштта безамца, хӀокху нохчийн матте безам болуш аша къахьегар суна чӀогӀа деза ду. Кхо кегий долуш совет Ӏедал долуш дерг цхьа политик, дерриг а къам вовшах а кхетта, цхьа советский къам хила деза, цхьа мотт хила деза бохуш. И школехь хьехам хьехар нохчийн мотт, делахь и дика ца хьехча, кхин бала болуш стаг вацара. Со доьшуш волчу хенахь, 11 классехь, хӀетахь 10 класс бен яцара, делахь аса подготовительный классехь дешна. Оцу 11 шарахь четверть суна цхьа а диъ доцуш, пхеанаш дохуш, массо а физика а Ӏамийна, математика массо а хаьа. ХӀетте а сайн массо а предмет иштта хууш, со нохчийн мотт, литература Ӏамочу вахара, хӀунда аьлча со жимачу дуьйнахь со яздархо хила гӀерташ, нохчийн яздар. И оьрсийн литература хьаоьций, Пушкин ву церан, Крылов ву, вай нохчий хӀун ду ас, иштта нохчийн маттахь дуккха а язъеш нах алий, ойла хилира сан. Со йоьалгӀачу классехь волуш ас дуьххьара басня язйира Крыловс «Тарвала». Цул тӀаьхьа со ялхолгӀачу классехь волуш дийцар язйира ас, и дийцар сан газета тӀе а туьйхира шуьйта районехь. Цигахь баккхийчарна яздархошна хиллачу конкурсу тӀехь со ялхолгӀачу классехь дешархо вара, суна кхоалгӀа меттиг а елира цара. 3 туьма ахча а делира, хӀетахь и чӀогӀа деза ахча дара. Оцу мохк бегича, пьеси тӀехь гира шуна и? 27 сом, хӀетахь 5 туьманах, 2 туьманах уьстагӀ а болуш зама. Цунах суна жимачу доккха хӀума а дара, хӀетахь дуьйна яздархо хила гӀерташ хьавеана со. Кхин цхьа а професси, космонавт хилар ца дина суна, я блогер. Ас и хӀунда дуьйцу? Со хӀетахь нохчийн мотт Ӏамо вахча, соьца доьшуш болчу сан накъосташа, сан хьехархоша, пищевой а ца воьдуш, автодорожный а ца воьдуш, исторический вахча, райком партехь болх бан йиш ю бохуш, иза а чӀогӀа ло. Со цига вахча элира соьга: «Умная голова дураку досталась». Суна иштта хӀетахь ца хета, хӀинца а ца хета. ХӀара нохчийн мотт бахьанехь суна зен а ца даьлла. Суна дуьне рицкъ а карийра. Нехан лерам а карийра. Машалла, машалла. Со цхьа къамел деш вара. ДӀадерзор ду аса. ХӀинца тхо кегий долуш санна, хӀетахь дуккха дика хӀумаш дара, вон хӀумаш дара. ДӀаяьлла иза. ХӀинца соьмий болу безам чӀогӀа алсамбаьлла. Дерриг дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а девлла, кхин хӀуманаш дицделла адамаш. Дукхах долуш хӀуманаш бан, массара а ца дийца. Амма вайна хаа деза, стага мел хьераваьлла уьдуш лелахь, я паргӀат цо бахьанаш лелахь, цунна кара кхочуш дерг цхьа рицкъ ду. Иза массо а Ӏеламнаха дуьйцуш ду. Цхьа рицкъ хьо дуьнен чу волчу хенахь хьуна дӀаяьлла ю. Амма и хьаэца хьан ши некъ бу. Я хьарам новкъахь хьайн къа а латош схьаоьцу ахь и рицкъ, я хьанал къа а хьоьгуш, къа а ца латош схьаоьцу ахь и рицкъ, ши некъ бу. Цундела и хьарам некъ ца ховш, со иза катоьхна, нефть лачкъо ца воьду, я кхидӀа ца воьду, со тӀаьхьавуьсуш ву. Я цхьаммо хьаделла долу, духлух делла долу ахча дӀа ца луш, цунах цхьа хӀума дан гӀерташ, и тӀаьхьа лелош. Иштта лелаш волчу стага кхочуш долу рицкъ иза ду, хьанал шен кертахь помидораш, саьрмасаькъаш лелош. Иза рицкъ юха а кара кхочуш дерг цо кхин бахьана хилча. Вай оцунах теша деза, хӀунда аьлча Делан массо а дашах теша веза, ша Делах теша. Шена луъучух теша, шена ца луъучух ца теша. Цундела оцу американский кинош чохь массанхьа а долларш ахча хилчахь дерриг дуьне хьан керахь ду бохуш, и хӀума ду вайн Ӏамош. И бакъ дац, цуьнан ладогӀарш дац, коьрта и дац, коьрта вай дайша хеттарг ду. ХӀун ду вай дайша хеттарг? Шен ворхӀе де сий а ца дойуш, яхь йолуш дикачу хӀуманна тӀехь, кхечул хьалхавала а гӀерташ, шен ворхӀе да юьхьӀаьржа а ца воккхуш, нехан ала дош а доцуш, Дала ма-бохху хьанал къа а хьоьгуш, окху лаьтта тӀехь лаьхна, дӀаверзар ду, шех дика дош а дуьйцуш. И ю-кх вайн национальная идея, хьалха а хилла вайн, тахана а иштта хила езаш. Цундела оцу дуьненан хӀуманна дукха ойла а ца еш, хьалакхуьучаьрга вара. Нохчийн мотт Ӏамо деша а гӀо. Нохчийн мотт хьоьхучарна ишколехь 15% совлуш ду шуна хӀинца зарплата. ХӀунда аьлча и мотт боцуш нохчи хила йиш яц. Ткъа мотт хаар хӀун ду? Бийца хаар, и нохчийн маттахь яздан хаар, нийса деша хаар. И кхо хӀума дац и вай? А, и чохь суна бепиг беза, кхин хьан да а бу, и дешнаш бахар, нохчийн мотт ма бац. Литературный мотт хьан беза, муьлхха а темина хьала а гӀаьттина, къамел. Масала, бӀаьсте ю-кх вайн арахь. Дийцал бӀаьсте лаца. Шорта нохчийн маттахь бӀаьсте лаца, дийца, коьрта чохь, дешнаш. Иштта хӀумаш ду, иштта ас бохуш долу и дуьненан хӀуманна тӀехь уьдуш, цхьа деза хӀумаш ду, и дицдеш болчу наха, иштта цхьа сайн юхаеъчу наха бӀаьрг кхаьчча, яздина цхьа байт яра суна. Кху тӀехь, хӀара книга шуна еана, кху тӀера и лоьшуш доьшу. Цхьа Ӏаьржа дерг Ӏаьржа ду ца олуш, кӀай дерг кӀай ду ца олуш. Ткъа шена аьттонна, шена цхьана пайда лелаш болу нах бу, царах бӀаьрг кхетча вас хилла. Со массарех чӀогӀа дика кхетара. ХӀоранна еза яа сискал. Цхьаннан шена кхаьчнарг кӀезиг хетара. Цунна-м еза йиъча тӀехь йисар. Со массарех чӀогӀа дика кхетара. ХӀоранна оьшу хӀусам шен дара. Цхьаволчунна оьшу иттех кхетара, эзар шарахь вехар волуш санна. Со массарех чӀогӀа дика кхетара. ХӀоранна хьашт ю белхан меттиг. Цхьаверг дарже кхача хьалагӀертара, воркъах лепарш, таьлларг санна сеттарш. Кхетта, хан ма яй эрна соьцара, дера кхетта, маржа дуьне, маржа. Амма ас аша бохург и ца оьцу, и лай чимаш бас а хилар Ӏаьржа. Со мел веха суна чимаш кӀай ду, дезаниг ду деза, дай дерг дайа, я сискало, я петаро даржо, хуьйцур яц-кх суна адамийн марзо. Йохка-эцар дуьтуш дезачунна, жималли сурт ган ма лаьа суна, бешахь кӀайчу заза дехка туьркаш, рагӀуш кӀелахь ялта хӀорда куьркаш. Со дӀагӀур ву цигахь Ӏалам долчу, эрна хабарш, гӀийбат, хьагӀаш йоцчу, соьга хьоьжуш ду хӀинца а некъаш, ткъа аша суна догӀу шайна декъа. Иштта байт даьлча, хьасо нах суна реза боцуш, хӀунда ца еза сискал? Дера еза суна, ца еза. Ӏаж дерг, Ӏаж ву ца. Я, я, ца еза. ХӀинца Черномырдин бохуш цхьа накъост вара, дукха йоцуш хьехош яра, Газпром бохуш цхьа йоху. Ерриг Россия мел йоккхуш, газ йоккхуш. Цунна 10% Черномырдин шен йоккхуш. Дукха миллиардаш ахча ду. Не, велла дӀавелла-кх цо муша. ХӀун яхьна цо дӀа? ХӀумма ца. Цундела дуьненан хӀума ду, и дукха коьрта дац, цуьнан коьрта вай дайша кхеттара. Хьанал, вовшийн марзо ларъеш, вовшийн юкъаметтигаш ларъеш. Яхь, оха дуьнен чу вахана дӀаверза. Тахана дуьненахь и ду, кхара къематдийнахь. Юха а кхуза. Веанчара иштта со жимолчу хенахь, тхан юьртахь, массо юьртахь кхузахь, хьалха хир ду, цхьа кӀай кийрт йохна, цхьа даккхий долу цхьа цӀенош хилар. Хьан йиллина учеш. И бералла оцу цӀа чу дӀаяхна. Бакъдеш батталаш чекхъяьккхича оцу цӀа чу араваьлла. Ши юха ца воьду, хьалхара тӀом дӀабаьлча, тхан эвлахь мел долу цӀа дуьту. Дага. Ласки салти шакки циксаг ширчу Ӏаш. Иштта яздина оцу цӀийнах лаьцна цхьа байт ду. Вай доьлхуш дӀакхачарх дуьненан маьӀне. Довзарх мел долчун кӀоргера маьӀна. Буьйса дан гӀиттан деш, хьийзадеш са, кхетамехь деха вай берийн цӀа. КӀай заза даьхкинчу бешара кӀайцӀа, хьо дӀадай малх кхетча дешначу лайца. ХӀун къинош дара те хирчинарш хьо, хьан кертахь сел хьовзар и йилбаз мо. И марзо, и ирс цкъа хьан чохь хилларш, ца карош цхьанхьа а со лийли тиллар, хьан къина велхар ду дисинарг са. КӀай заза даьхкинчу бешара цӀа. Сан къамел дӀадоьдуш, суна аьлла шуна аьлча, хьажал нохчийн маттахь арадолуш «Орга» журнал деана ас шуна тӀаьххьара. Стела Ӏад бу иштта нохчийн маттахь. ХӀара ас куьйгалла деш долу «Вайнах» оьрсийн маттахь долуш дерг, со хьакхаьчча ас нохчийн мотт сайна безарна, 16 агӀо нохчийн маттахь тӀетоьхна. Оьрсийн маттахь ду хӀара. И хӀинца сан арахоьцуш, пхеа томехь гулдина йозанаш, собрани цига. Царех йиъ лохий, йиъ араяьлла, цара тӀаьхьарниг хӀара йиъ лохий ас шуна. Цхьаъ бен ца яхна. Цхьаъ бен. Бакъдерг аша хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, вай гӀалахь кхоьллина керла театр, кегийрхой театр «Серло». ХӀинца аша хӀоттийна йолу и миниатюра «Ишкап» бохуш. Цара хӀоттийна, хьаэцна. Оцу театрехь ас хӀинца ешна йолу байт ю, иза илли а долуш хӀоттийна спектакль, заза даьхкинчу бешара кӀайцӀа. Доьзалехь бераш кхетош хилар. Кхин а дуккха а спектаклаш ю къаьсттина оьшуш. Амма вайн нохчийн цхьа вовшашца уьйраш ю, нагахь санна оха и спектакль хӀоттадахь, дуккха ахча а долуш. Лакхара классера бераш дахка а даьхкина, цига хьовса деза, оцу театрца герга лур ду. ХӀара книгаш араяьллехь, хӀора библиотекехь хила езаш ю хӀара книгаш. Амма хӀара хӀинца хӀокху яздархойн Ӏедал муха, хӀокху гӀуллакхаш муха дара, совет Ӏедал долуш, Ӏедало ша ара а хоьцу книга. ХӀара ас язйира, ас хӀума ахча юха соьга къахьега сан аьтто. ХӀинца хӀара ас язъя а еза, кечъя а еза, арахеца а еза юха. Картошка лелийначу айса йохкар. Цундела массарна а кхачо аьтто бац цхьана наха. Ткъа ахча арахеца йиш ма яц, яздархой. Спонсор. Спонсор ву ара а хьоьцу, цул тӀаьхьа иштта. Хьалха вай министерство и образования. Цара хӀокхул хьалха кхо том эцна. Шуна а хаьаш хӀума декхар ду цара, хӀунда аьлча оьцар министерство культуры, оьцар библиотека. Цхьа ши шо хьалха, кхо шо хьалха дика лаьцна. А тахана хьала духуш стаг вац, я журналаца бала болуш кӀезиг нах бу, театрца бала болуш, книжкашца бала болуш. Амма и гӀуллакх талур ду аьлла хета суна. Масала, ас оза журнал язде аьлча, хӀара журнал шарна яздарна, шарна яздарна. 40 туьма бу кхуьнан мах, 400 рублей. ХӀара сан журнал яздарна 600 рублей. ХӀара цул доккха. ХӀора баттахь арадолуш. Стеган Ӏа кхин 30, 300. ХӀетте хӀора ишколо шишша яздича, ткъа 1000 ахча дан. Массарна оьшуш ма ду. Дац ахча. ХӀора дийнахь телефонаш тӀедахка ма ду ахча. Совет Ӏедал долуш, оцу стеган Ӏа журналехь болх беш вара со. 32 000, 32 тысячи экземпляров подписки. Школашкахула догӀу дуьйла олу, язде олу, цара язде. ХӀинца церан 2000 аьлла. 1000 бен. Иштта ду вай гӀуллакхаш, Дала уьш тадойла. Оха матта бала а болуш, вай нохчийн гӀиллакх бала а болуш, цхьана дийнахь а ца хуьлу, 23-чу апрелехь, 23-чу апрелехь даздой, юха и 23 апрель тӀе кхаччалц мотт бицбо дела хьаберш. Ну, и де долуш чӀогӀа дика ду. Вай паччахьо и дина хӀума, оцу дийнахь вай самадолу, хьарахь нохчийн мотт ма бу вай. Ӏама дезаш ма бу, дика Ӏама дезаш ма бу. Амма нохчийн меттан де хӀора де а хуьлу. Цундела 23 апрель дӀадаьлла, кхин де даьлла, аша кхузахь хӀара мероприятие, со кхуза ван, вайна хьан мел догӀуш долу де ду-кх нохчийн меттан де аьлла. Аша иштта кечам барна, Дела реза хила шуна, Дала нохчийн маттахь, нохчийн культурехь шайн оьзда ворхӀе да ца вицвеш, церан гӀуллакхаш, дика гӀуллакхаш алсам дохуш, ирсе дахар лойла шуна Дала хӀокху лаьттахь. Меттан сий дарна, вайшинна дагадогӀу, ахь нохчийн мотт бераш хаа ца дуьйцу. Бераш нохчийн мотт хаа ца ву, бераш кхин нохчийн мотт бу. Болх бу хӀинца. Бераш меттан вай сий ца дахь, вай ца дахь. Нах вай лаьттан гӀорлуш дац. Нах вай дош хетар дац. Бераш шен мотт бийца ву, нохчи муха? Стаг ма вац, нохчи ма вац. И массарна а Дела реза хуьлда. Я АллахӀ. ХӀокху шинца Шелара баьхкина хьеший бай вай, хӀокху школе ученика, вазло и онда йоккха достижение хилла, чемпион мира ваьлла цӀа веана ву. ХӀинца умин дош ду, дуьйна са шийла хаза ши хӀума цхьаьна нисделла кхо и. Нис. Со чӀогӀа хазахета, хӀара вай поэташ, писательш, учёныйш, достояние республики ю. Муса, ахь хьоьгучу тӀехь хьуна Дала аьтто бойла иза дела, даима хьуна тӀехь следить деш, хьан передача хьожуш, и доккха дозалла хеташ, хьуна санна бакъдерг дийцича, шера бийца тхуна и нохчийн мотт ца хаьа, к сожалению. Но иштта Ӏемаш, и шу произведенеш еш, тхайн мотт ша бан хьовсур ду тхо бераш санна. Хьажа и баккхийчарна хууш хила аьлла, тхан хар ма хардаш бераш. Сехана тхуна боккха кхаъ беара, гойтар даьӀна йолуш хазахета суна, хӀунда аьлча кхузахь кхиамаш дуккха а хуьлу дера кхеран. Бераш дика кхиош долу дела, дика воспитание яцахьара, оццул кхиамаш хир бацара. Вай Ахьмад-Хьаьжас Дала и бахьана а дина вай махкара тӀом дӀабаьккхар. ТӀаккха халкъ халчу хӀоьттинчу хенахь, везан Дела, хӀинца хӀун хир ду теша аьлла, Дала цуьнан кӀант билгал даьккхина, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай нохчийн мотт меттахӀоттош, цуьнан ницкъ, хьуьнар массо а ма тоьар тоьаш, вайна гуш ду тахана вай республикехь, шу юьртахь массанхьа хуьлуш болу хаза хийцамаш, хаза еш йолу новостройкаш, вай спортан, образованин, экономикан еш йолу тидо. Конечно, массарна а лаьа хьажахь, паччахьо цунна и дина, важа дина, хӀинца хьажахь, суна а оццул проблемаш ма яра аьлла. Волшебный палочка яц бакъдерг, царна массеран а дахар тодан. Но Дала мукъ лахь, поэтапно массеран хьашт хьовсур ду, Дала мукъ лахь, цхьацца проблема решать деш, вай ойла еш дийцинарг харц хилийла дац, цхьа чӀогӀа хаза хан йогӀур ю, деши хьаэца вахта а нохчий ца лууш, ца да хойша ду, Дала мукъ лахь, сил бакъ ду иза. И вай цигахь вай кегийчара Дала мукъ лахь гур ду, медресешкахь доьшуш, бусалба дин шарлуш ду, шорлуш ду, тӀаккха Дала мукъ лахь и ма бер вай махкахь, иштта бераш вай мел кхуьуш ду, алсамдевр ду. Суна тохка луччух дари, школе Махаржиев Джабраил, Махаржиев Милар важа, Рахман, чемпионаш хилла, уьш бардеш цхьа ши шо хьалха меттан со кхуза еана. ТӀаккха сехана кхаъ беара, Джинхло ваша Мансур, Анталиях хилла йолу чемпионатехь 500 участников волуш, 40 пачхьалкх цигахь юкъа йолуш, от России цхьаъ бен и вахана вацара аьлла, иштта хеза суна. И он там занял по двум видам спорта, по грэпплингу и джиу-джитсу, два первых места, привёз две золотые медали. И цхьана юртана боккха кхиам буй. Цхьа чӀогӀа кӀай Ӏаьржа аьлла, цхьа чӀогӀа хаза байт йиш ахьа, Муса. Суна, Дала мукъ лахь, вай вовшийн хӀусаме хазахетар деача, школе хазахетар деача, алхьамдулиллахӀ, ма доккха хӀума ду-кх и, Дала иштта и ма бетта, Дала дойла аьлла, вай цӀеначу дагца, хазахетарца, кхаъца хьовса деза вовшех. ТӀаккха иштта дика ду-кх и, Дела дӀа хаза школе хилла аьлла. Турпа подписать благодарность. Администрация Шалинского муниципального района выражает вам благодарность за занятое первое место в чемпионате мира по грэпплингу и джиу-джитсу, проходившем в городе Анталия. Махаджиев Мансурна благодарности от администрации Шалинского района. Начальник отдела физкультуры и спорта Соловья. Материал Джабраил. Хьуьжра беш долу, бераш ийман долуш долу дела, иштта и совгӀатар гӀоле хетар хьуна. Дала ийман, Дала доьду. Бераш, учителяш, администраци, Зулай. Шу массеран Дала аьтто бойла. Иштта школехь, муха дара иза, китабо Ӏилма Ӏамаде аьлла, вай пайхамарш, Делера салам хуьлда цунна, аьлла ду, хӀокху школехь санна, и Ӏилма дажор, и шуьйра лелош ши, цунна внимание еш ши, ойтархой шайн бераш кхиор, кхетамца кхиор беш бу, тидаме, аса даимна хаьттош бу, Дала шу юьртахой, шу массеран Дала аьтто бойла, хӀара тӀекхуьуш долу тӀаьхье, везан Дела, иштта долуш хилийта Дала. Иштта шу хазахетарш дуккха а хуьлуш тхо шуна, иштта кхаъ царна хазахетарш тхо шуна хьошалгӀа долуш, иштта даимна латтийла. Разамбекар, начальник отдела физкультуры и спорта ву, дуккха а иштта моменташ хӀокхунна дуккха а нисло, хьо, висхилла, Разамбек. Ассаламу алейкум. Чемпион мира боху, боккха хӀума ду. Баш тхо цецдоху хӀума дац, Ойтрахь постоянно хилла, боксерш хилла. О, цуьнан дика спортсменаш хилла. Так, шина вид юкъахь, тем более цхьана вид юкъахь яьккхинаш йолчу первое место, шина вид юкъахь яьккхина онда. О, хьаьга дӀа а вахана хилла, примерно, подготовка ду, кхой ца хиллехьара, дан делахьара ма дацара цуьнан. Дала тӀаьхье беркате йойла иштта. къахьегахь вай Дала мукъалахь. Вай «Быстрый» клуб юкъе а тухуш, примерно. КхидӀа продвижение хилийта ю Дала мукъалахь. Вай далуш долу накъосталла дийр ду вай Дала мукъалахь, Дела шен дерг. Дала тӀаьхье беркат йойла. Муса, кхузахь юьртахь ву бохуш ву со. Дела салам вала. Боккха йоккха бу, хьо санна волу. Хьо юьртара баркалла, Дела салам. Дала тӀаьхье беркат йойла. Тахана цхьара тхан кхузахь школа димаеш бераш ду, кхузахь цхьа дукха хилар. Тахана паргӀатара де, хьан хӀокху дийнахь вара. ХӀунда аьлча, вуьш цхьа сихаллехь хилла бераш ду, кхузахь хила дезаш ду, кхуза сов бераш. ТӀаккха тхо массо а берана, яхьан, сихаш езаш хиларна, лоюш хилар, хӀокхара деге гойтуш ду. Кхин хӀумма а ца хилча, цхьаьллиг цхьана беран бӀаьрга хин тӀадам бер бац, и даг чу иза. И дешнаш дуьйцуш ца хилча. ТӀаккха таханлерчу дийнахь ша яздина шен болх оцу беро, кхуьуш долу цхьа хьан дерти хьадди лелаш доцуш, и хьуна хьалха дӀа а хӀоьттина, и шайн даг чу дижар гойтуш хилча, оццул боккха толам хӀума бу аьлла ца хета цхьаьллица. Дуьнен чохь кхечунна ахь аьлла долу дика дош, и дагах хетийта, оцунна юьхьа дуьнен чохь ваха веза аьлла хета суна. Тахана вайна хьуна Дела реза хуьлда, веза хинна волчу Дала ша а. Дуккха а, дуккха а кхарна тӀаьхьа богӀуш болчарна иштта стихаш язъе, уьш кхето, уьш хьан стихаш тӀехь, хьан иллеш тӀехь кхуьуш бу, Дала могушалла лойла хьуна, Дала аьтто бойла. Нохчийн къонахчун хӀокху шерпара говрала, что аьлла, кхуьйсий дара цо доккха дац, даккхий совгӀаташ дац, и бераш тхайгара, хӀора совгӀат дала дуьхьал, хӀара совгӀат доккха дац, хьан дагахь лаьттина, уьш Дала вузийла. ХӀинца вай мел дукха бан бахар кӀордо дац, ма тӀехь.